Anda kembali di kabar khusus pemirsa. Perdana Menteri Inggris Boris Johnson yang 10 hari lalu dinyatakan positif COVID-19 kembali menjalani pemeriksaan di rumah sakit. Boris menjalani pemeriksaan karena masih menunjukkan sejumlah gejala. Perdana Menteri Inggris Boris Johnson mengikuti saran dari dokter pribadinya untuk kembali melakukan pemeriksaan di rumah sakit. Pemeriksaan dilakukan karena Johnson masih menunjukkan sejumlah gejala, seperti suhu tubuh tinggi dan batuk-batuk. Namun Johnson mengklaim kondisinya terus membaik. Katie Simmons yang sedang hamil dan memiliki gejala terinfeksi COVID-19 juga menyatakan dirinya sudah membaik karena telah mengisolasi diri di rumah dalam seminggu terakhir. Simmons sempat khawatir janinnya bisa ikut tertular COVID-19, namun sejumlah ahli menyebutkan tidak ada data yang valid jika janin dalam kandungan akan tertular virus tersebut.